APHLC amaiphu J I Kathar aphan karbok aputhak Rajesh Tisso pen lamvoi kipi. LYDC pen Lumbajong ahavar kachingthurdun derek aputhak lamthe chepaklangpo. KLHEP along bang 39 achokomar aphan asai pen kepasangkok alam ke aputhak pini DC asem along mei kangni. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-ik. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik. Jakhongpo niphai 9 arni APHLC tiripi asahem along APHLC dunmeiphu Rajesh Tisso pen Bihen Rimbang, Rajen Timung atum pen pherangke amei pen APHLC ameiphu J I Kathar aphan Elwin Teron pen karbok pon aputhak lamvoi puthot kipipon. Tangte lamvoi kipipon alamthe arjupon-ik sinang. Talks along kedo kali, J I Kathar inutvet le kachingvai bom kali haso. JACAS along keklem asong japo atum an kedo-etlo. Thekpronglo lake, kadokave Karbi Anglong arat thekpronglo. Haladak Asoka Hotel pen nangkebar a video footage tu dolang noda. Karbi Anglong arat thekprong. Lake J I Kathar inutvet le talks along kachingki namboi pu kali. Te kopi apotsi dak kabanghuime alam abang lahelo. Komane BJP aphan kekroi organization ta pupo J I Kathar ke JACAS a-talks ke pejut abang pusi puji. ASDC atum punon ta J I Kathar ke JACAS a-talks ke pajut abang pusi puji. Congress atum le punon ta JACAS a-talks ke pajut ke J I Kathar puji. Non BJP a-leader do-an le ningje ta J I Kathar ke JACAS a-talks ta kapejut abang lo pusi lam khanpo. To choklo. J I Kathar talks dobomlo, alang JACAS pen aphi dodundedetlo. Tangte JACAS along kedo, JACAS along kedo asong japo atum ke konatlo de? Kedobom J I Kathar ta dodundedetlo to choklo. Te JACAS along kedobom asong japo a-chairman panglok kadokave dolang. Halatum ke talks pajutji ta choklo ke de. Chingki dambom oi. JACAS ke pajut ta J I Kathar pu mati di. J I Kathar ta dodundedetlo de. J I Kathar dodunde ta JACAS a-movement keklembom melo ke de. Kucholo samri ke de. Lahelo de, thetan akarju kangtung abang lahelo. JACAS asong japo ta ajahak atum ningjebom la. Congress, BJP, ASDC aur kaprek ajahak organization ta ningjebom lang asola. J I Kathar ke to dodedetlo. Ta JACAS a-movement ta klembom mo, talks ta dambom mo, netum dori do, movement klemri pu netum khang un-e ke. Lasi, laso alam abang ke rat atum chinidak, J I Kathar ajoine si JACAS ta chingthurchot pusi chepangronglo. Si non aphi vangbomlo 24 plus organization along netum lead lo. Separate electoral roll, 24 plus 2016 pen. Separate electoral roll council along semar nangji, Sixth Schedule aron pen. Halaso ahut 2016 aningkan pen 2019 aningkan ke netum vangtong 24 plus ke. J I Kathar alangli ta 24 plus alongsi dolo. Neta nelitum organization ahead atum anta 24 plus alongsi dolaplo. 24 plus organization klembom ahut, klembom ahut si nelitum Karbi Anglong arat atok ano nelitum awareness damlo. Karbi Anglong arat nangchinilo. Sixth Schedule pen kali pute itum rengre lapen itum un-elo. Itum akhei lapen itum longri cheraikom un-elo puke. Karbi Anglong arat atum aphan awareness pilo, chinilo. Karbi Anglong ingkirlo. Lapen council along ta nelitum talks damlo, CM atum pen chingvailo. Aning ke-oi arat atum. Penang an aning ke-oi, aning kepung, aning keduk, halaso ahut CM nangkachingvaidun pame kake pen apot dei. Council pen nangketet ke nelitum ning oi ning duk kechiru charna pen council nangkong longlo. Halaso ahut Elwin Teron kopilo kepu ke? Lake Elwin Teron nangkaningjedun halaso ahut. Lake bahari drama si klemlo pu. 2016 council along separate nangpo pu Kangjang Terang deputy chairman kedo ahut alangsi nangdengdunlo, Rupsing Teron dolo, nonke alangli ke MLA lo, CEM amatlo. Kopi apot chokche, la nangtum keklem chokche, Sixth Schedule aron pen damdelang. Kopi apot alangli halaso ahut nangdodunjoi kente? Elwin Teron konatlo halaso ahut katju ke? Jakhong po niphai 9 arni Lumbajong Youth Development Committee atum pen pherangke aphan nangphasi Lumbajong ahavar kachingthur asai keklem ponpe aputhak ningduk pen LYDC ameiphu Dhon Rongphar pen chepaklangpo. Lumbajong constituency keparlo Diphu town pen kilometer 2 kethom kahelo lote kachingthur amo mate development puke tovar pen chenglok thangnat ason ta thekpon longledet ason. Chethan dam-e non an Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 73 an pleng-et. Sitame Karbi Anglong ahempi Diphu amat ta kachingthur amo ta town angkang malom chot masapso ta pusi Rongphar asangho pen ningjepo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen local MAC Johnny Timung atum pen prapjin pen Lumbajong ahavar kachingthur asai amo keklem ponji aphan LYDC ameiphu Dhon Rongphar lapen ari sangho atum pen kachiningri ta pedopo. Kok ke lahelo yo. Kedamtang ahut 73 years elo Karbi Anglong District kelong Council along. Sitame pini an tame kachingthur pu abang ke netum dak lo Diphu pen angtan ma Diphu pen abhere asap o damchetlo pote netum kethek ponlong ke echat ta ave atovar ke abang ke. Lasi pini netum dak pherangke amei kachepapon nang ke lahelo. Lasi development pote alam ke ningje chot nangne. Team Karbi Anglong atum sitame. Lasi netum ningduklo, pini an sitame netum media along vangvelo pusi netum ning chipudunlo sitame pini an tame netum vang nangkok ke lahelo. Pini an ke netum ning 73 years elo pini Karbi Anglong along district along. Sitame kachingthur, konatsi kachingthur ma, netum aphan dak Karbi Anglong Autonomous Council atum netum aphan lam klar nangchipi nangji pusi netum ning chethepon do. Lasi non kali pote mo kevangji lang pusitame Karbi Anglong Autonomous Council atum alanglitum adaito che-en nangji. Mo netum armung kachi-eng mo kachesonglo pote. Lasi non kevangji lang sitame dak 26 homosti do, MAC, MDC pen chenglok, CEM, EM, MP, MLA atum tame alamsi ningje chot. Akam lo pote, election apor lo pote, rong rong, rup rup along sitame damji alanglitum. Ho, election apor lo pote alangtum vote chehang damji. Lasi netum dak me nangpipo, lang nangpipo, tovar nangpipo, laso alam chak konatlo nangtum kepadam ke te. Pini an tame laso alam chak konatlo nangtum kepadam ke. Netum dak netum LYDC asong ahin pen ke ningduk nangchipidunlo. Pini sitame dak Longbajong, Longbajong lang tame, Langkajan pen chenglok, dak Disama pen chenglok, Ninalung pen chenglok, atok anu sitame kachingthur abang echet ta avedet. Netum ithekpon long abang ke. Lasi ningduklo, pini dak kedamtang sitame, Roton Teron sitame, ningkan pho chodet tame, thang development pithekthedetlo. Lasi MP Horen Sing Bey tame, alamsi ningje chotlo, tame thang a-development masi pithekthedetlo. Lasi netum ning hunduk do, pini non kevangji lang sitame non Johnny Timung sitame alangli election hai-etlo, ningkan 2 par-et dolang, alangli klem ma, kengklem ma, alangsi adaito dolo, alangsi dak ke a-guardian pusi netum chipudunlo, dak Longbajong pen ke. Lasi alangliphan tame netum choro, alangli klemvekpo pusi netum ning chethepon do, alangli non ningkan 3 dolang, lasi dak Longbajong havar aphan ko-an ma pachingthur thek, alangliphansi netum ning chethepon dolo. KLHEP along aningkan ongdung pen sai chongdapdundet pen aphi non hetjong NESS company atum pen bang 39 atum aphan sai pen kepasangkok aputhak penang arni pen KSA atum kachesong padopon. Bangso aputhak pini DC West Karbi Anglong asai hem along pini KSA District Administration lapen NESS angbong kachingki kachingvai padopo. Mei along kachingki kachingvai aphuthak thangnat ning ketheklong alamrai kavedet ajok KSA atum pen ning kangsamse alamthe pherangke atum angno chepaklangpon. Pini Karbi Lo Charli Asong pen jasemet pet vang nangkok alamthe lason anlo. Nelitum irui aphrang pen nelitum media mate korte ingjir mate statement abang pibom lapen nelitum press meet, press conference ta hold lo je Karbi Langpi Hydroelectric Project along alam ke apot je bang 39 kadokave dak security guard keklem atum do, bang 39 pen bang 14 aphan ponlo. Seta labang ke without interview, without interview pensi alanglitum aphan reappointed lo. Si baki 25 jon aphan ke appoint pedet aphuthak pusi jasemet pet pini DC office ahem asai hem along kachingvai. Lapen isi ning duk meme alam abang ke lalo, NESS Private Limited along kachopha ponvek ke MD aphan sa kevang abang ke andut kaprek si representative vang rong. Seta alangli pen keningje ateng patang ke ulta pulta si ningje rong. Labang kora pho pane Guwahati ejo kona nelitum abang pipo pusi pu. Last statement abang ke ako latum abang ta itum pi thekthe pu. Lake kopi karon lo lake. Ako nelitum jongdakji Karbi Lo Charli Asong pen ke kachesong abang tonte lapen alanglitum statement pini clear kali. Laso apotsi Karbi Lo Charli Asong mate Karbi arat do-an thurpak ning ladak ke. Athe ilitum alangpi atum alang laso a-generate ke. Te kachethor laso ame hiri hingke. Ha bang kaprek state mate kaprek a-district alongsi chethor bomlo. Pulo tangte la homaino security guard aphan ta alangtum reappoint un-e ma. Si nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke penap amat pen ke cheso, pini amat pen chesongpo, labangso a-generation aphan bon klak nelitum until and unless laso amicable solution vangve tike. Karbi Lo Charli Asong pen ke khesa pulo je as a humanitarian ground pen langji pulo tangte alanglitum aphan ta bang 39 apo ke bang 25 jongsi nanglitum kaprek a-district along appoint un pulo tangte pi apotlo latum aphan bang 39 dak pachedover un-edet. Akimi pon konane appoint thurong oi puta DC ma'am pen ningjelo. Seta laso alam voi ta halaso NESS Private Limited pen representative ta ulta phulta si mane statement abang pirong. Lasi kahokpet alam abang ke itum Karbi Anglong aphan ke labang ke okome bonsito mate deprive nangkorilo lake. Lasi laso deprive pen itum chechak un-e Karbi Lo Charli Asong sitame laso apot tongsekot pen Karbi Anglong Autonomous Council Honorable CEM aphan ta patumi het la outsource atum sitame damlo, lo chipi damlo, alanglitum aphan Bijuli Bhawan MD aphan sa CEM sir lo tonglo pusi pu, alanglitum penapsi laso alo pidampo, laso a-problems abang ke chunche tik abang ke padak abang ke chesong abang ke continue si dobompo labang ke. Ington ikelo. Latum more than 17 years complete, 18 running lo dak. Adha jibon ke alanglitum hadak si chepadamdetlo. Seta labangso aphi sa nelitum request piklo NESS aphan je as a humanitarian ground pen nanglitum ponnon alanglitum aphan. Adha jibon ke konatsi alanglitum kam choklem lang ma. Non ke 35, 40, 42 years nangpleng tanglo. Alanglitum nahok hok le interview chipidun seta latum eligible avelo. Apot dak keklem tang latum ke well experience lo. Labangso hydro project kosonsi keklem nangji ma kedam nangji ma. Ko-an aporsi gate kangpu nangji ma. Alanglitum well experience lo putangte akimi kethap pon nangji aron avelo. Athe ladak 2008 pen alanglitum nangklem company chelar bom vangbomlo. Seta kaprek kaprek company, Robocop tho, ISB tangho, Vanguard tho, lahai company atum lahai problems pipe. Seta NESS atum third party atum involvement dokok amat cherap lok lason ke dokok pusi labangso issue abang pini nangklangrok. Si nelitum DC office athengno seta ma'am Honorable Deputy Commissioner ma'am aphan choningrilo labangso complaint alo abang nelitum tongsekot pipo, search operation si nangji pusi nelitum pu, dak job scammer do, laso job scammer abang ke ingtonte tik ke laso issue abang vangbompo. Latum ningkan isi aphansi tenure kachetok, agreement kachetok, sitame next a-company sa vanglote lasonsi nangplay bompo, lasi nelitum laso keplay abang itum chechak un-e, Karbi Lo Charli Asong pen ke tengthiplo, labang ke until and unless amicable solution, mate permanent laso solution vangve tik ke, nelitum kachesong abang ingtontelo lake. Memorandum ta pi-er pi nako memorandum pithuno pu kaningje thu ta dolang. Ako bare bare laso NESS a-company representative abang ke aro memorandum eta diok. এটা কথা লৈ আমি কিমান বাৰ মেমৰেণ্ডাম দিম? আমি দি আহিলোঁ, NESS office গৈ পেলাই আমি মেমৰেণ্ডাম দি আহিলোঁ। Pi-etlo nelitum memorandum pi-et aphi ta ako memorandum pinoi pu. Labang ke ningje tap ningje phru lo lason ateng abang te ilitum Karbi akhei mate Karbi Anglong dak belek belek ajati do sam Karbi Anglong pu aphan nangke-deprive lo lake, nangkelang selep lo lake dak lo. Nangkeplang plot ajok nelitum la chechak un-e penap pen ke bon thip pon atum abang ke. Karbi Lo Charli Asong kaike tame khei kesung apor lo pulo tangte nelitum eklai vet pensi nelitum khei apharman longri apharman nelitum nangchesong bom vangbomlo lapen chesong bomjilang ning isipet pensi. Lasi pini sitame non ilitum ning duk parpiklo. Ilitum alongri alongsi labangso Langpi dam nangketeng pen ladak ilitum a-Karbi aphan pini menmen pen ladak nangkachenek nangkaholo ason nelitum ketheklong abang nelitum dingdukpiklo. Lasi laso along nelitum akorte atum Karbi Lo Charli Asong Hamren District Committee a-President akehai Sarthe Ronghang atum sitame Guwahati along an tame damlo lapen alanglitum kejapon pensi pini ladak DC office along sitame kadokave pen chingvailo. Lapen laso along abangke solution isi mesen longji pusi ning thedamlo. Athe abangke Karbi Lo Charli Asong pen laso kachiningri along ladak administrative law and order atum sitame nelitum aphan ahokpet keklempo ajoine si ingdeng isi nangkacherapdun itum theklonglo. Lapen abangke choro nangji itum Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame itum a-MLA lapen itum a-CEM sitame tokjir alo pen labangso 39 jitu sakori kangthanpet menmen kangthanpet thu puthot kecheponthuji aphan tokjir alo pen pachinilo. La-an aphi sitame pini abangke ladak Bijli Bhawan pen diba? Bijli Bhawan pen ladak meeting along nangkedodun, NESS pen ladak meeting along nangkedodun abangke lake lamthe masi ave. Ke Karbi Lo Charli Asong aphan ta thang alamthe nelitum aphan nang reply thekthe. Keponji alam ta nangpi thekthe, keponpe alam ta nangpu thekthe. Pulo tangte labangke ladak kevang pen abangke Karbi akhei aphan itum alongri aphan lake isi nangkachenek nangkacheholo aphansi vangchotlo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke lapuson alam ke jongsi ladak nangkedobomlang lapen laso kedokok alam ke jitu la bang 39 achokomar atum aphan puthot dengthu thekthe pulo tangte Karbi Lo Charli Asong pen abangke ladak thedung mate historical dak itum a-movement abangke ingthur nangkokpo. Lapen labangke laso along abangke mo jongsi ladak kaprek angdeng nangdokokpo lake kaprek kalilo lake NESS mate Bijli Bhawan atumsi ladak abangke adai. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sina. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Jakhong pu niphai 9 arni Nihang Langso Committee Hall Matipung along APHLC Dhansiri CC aro pen krung chingsai mate executive amei kepadopo. Labangso amei APHLC Dhansiri CC aro ameiphu Mohon Singh Tokbi pensi mei charipon pen aluhi aman pen Diphu LA ameiphu Deori Teron pen chetongdun. Lasonsi laso krung chingsai amei pen kevangji arni APHLC Dhansiri CC aro keklem kedam ansose kepangtang ponji pen chenglok pinlang an alamthe chingki chethan pidun. CC committee amei chunponlo, ingsamjin pen. Ladak nelitum ahong honggothon kosonsi aphrang ansose pame thekji ma, laso aphuthak nelitum party alam aphuthak, party alam akam aphuthak nelitum chingvailo. Mesen me-et pen chunponlo. Lasi ladak nelitum party akam keklem nangji ta asa-o duchet. Ta aphrang ta pini-an klemlo nelitum lasi itum aphan ke support ta dolo nelitum, 2 lakh sose an lerok nelitum voters itum nelitum aphan ke support nelitum aphan la vote nangpi akorte ingjir atum aphan ta nelitum ning aklong pen chorolo. Non kedamtang MP election ta nangcherap nangchetongdunpiklo. Lasi non kevangji la MLA election ta la seat throk ta la APHLC aphan kepahaiji aphansi neli choningrilo. La Karbi Anglong East West pen Dima Hasao arat aphan. Lasi total ke nontu ke seat throk ke dokokpo, lasi la anta ilitum APHLC aphan vote pi-etji aphansi choningrilo. Lapen ke neli ethe thini Karbi Anglong border jitu longle alam ke aphuthak ethe thini neli ningje tum. Dak aphrang pen ta inut banghini atum do, lason longle ra-enpo, longle chejorpo. Lapu amat hadak kecherai binong ason kalidet. Nelitum ke ning chethepo, o Karbi atum ta dak dolo. Longle cherai pamelo. Hemri ta dolo pusi mathatha. Seta lason Apor pen apor latum koson ne mat longle abang chior kanglap titi. Lasi nangkedamtang la Karitang Barithe Teron ta chiordetlo hadak. Lasonsi news along keklang. Lapen ke aphrang Robinson Kro, Karlitang Robinson Kro ta dak chiorlo dak la Horian along longle. Lapuson te anut pen anut dolo pu jo. La longle kejor. Lasi hala Ramsing Ingti ta lasonlo, alangli ke aphrang ke agriculture EM lo bon. Karlitang Ramsing Ingti ta. Alangli ta akror atangka pensi laso longle jor kangdetlo. Lason la Horian border along. Lasi ako dothulang laso Gram Sevak pu inut do Kathar. La non Dimapur ke nonke Nagaland detlo, aphrang Karbi Anglong along lengse lo. Lasi Kathar laso Gram Sevak alangli la longle anta ladak Naga aphan jor-et ma nangke non abangke laso longle ke nangke Dimapur si plangdetlo. Lasi dak Lahorian a-border pen 35 kilometer arlo an lut mati ke itum Karbi Anglong pen Nagaland a-border lele. Lapu jo. Lasi atu vangbom vangbomlo longle Karbi atum emethang si chokche le he. Jorbom jorbom ma atum ke nangdunbom vangbom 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 ma non la Lahorian nangle. Lasi neli choningri ingtung la council kachari. Laso border chairman abang active pik nangji. Alangli abang. Border abang kai mata pangtang kring nangji. Kaita border abang chelangver nangpo. Mane longle abang ke inchi sita pakon kedet nangpo. La border chairman abang duty cheklem o nangji. Non abang ke duty cheklem theklongle pin nangpo border chairman abang. Lasi dormaha enchot bat diye bill dro chot abang ke lake chokchelo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang kali alangli kaningjever longle phelang ichet ta pidekthe pulo lapen alam alanglitum tame kedamtang la Phelangpi Kheroni along labangso PGR VGR alongle aputhak tame alanglitum chechaklo eviction pupu lasi election dokok ajoine si non abangke eviction edet pulo. Lasi non election ta dam-etlo lapen non abangke thangta kosonlo pu ho pathe athai avelo. Lasi non abangke labangso PGR VGR alongle abangke tharle vek nangji pusi nelitum pen ta choningrilo. Lasi la PGR pu a police dolo pen dak alangli sitame hala pumyong tel labangso Mahanta tame alangli sitame tame ningjelo. Ladak alongle ke alanglitum Sixth Schedule area apot alanglitum aning hanglo pusi ningje tangdetlo apot lasi jakong an lok tangdet aphi abangke katharle aphansi choningrilo. Lapen non kevangjilang tarik 11 along labangso tarik along sitame nelitum ahin pen ke chedondunlo. Lasi ladak kachingvai chingsai along ke nelitum ahin pen ta alangtum along cherap chetudunji. Athe pima hadak ke khei te khei, longri te longri pu amen pensi nelitum kedunji. Hadak party hoi pu alam avelo, hala songsa party pu alam abangke avedet apotsi dak ke dunji nelitum ta. Lasi labangso PGR VGR alongle katharle aphan abangke nelitum choningridunlo. Lapen ke ako ladak abangke chesongdunvekji pusi nelitum ahin pen ta pachinidunlo. Non ephong ke chainong tong kenep long kali. Ador keso agari arlo pen methansi raikom asai ke arideng chingnang nanglo pusi KAT News along birta nangpale. Bokajan raikom atum pini lakha AS02K/5704 ador keso agari aphan lang charidunsi methan ahur nepdun. Raikom asai ke atum pen birta kelong ateng ke Jorhat asor Sanjeev Tai lapen ajirpo Lakheswar Dole banghini aphan nepsi arju horpo. Ador keso agari arlo pen methan jon 25 ahur ketheklong pen raikom asai ke atum manghu prong nuputa birta longponthu. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.